Etawuni kanso olibona ey'e Nankoma ekisoka eziramu physical planner, eziramu yinginiya, eziramu nti bino bimotoka bisomba mu bikaba bitwala wa mu kasasiro tuzira, eziramu nti oba bano ba enforcement batereeza bintu ku muzira kati eyo ti tawuni kanso. Liina nga tawuni kanso nti Nankoma. aye ti tawuni kanso. Biri ate eigombolola lyalitugasaaku okusinga ku tawuni kanso. Oja mu bukulembeze titusobola kugaba tawuni kanso ng'edho. Kyokuba dhino edhirimu muja kudhitoolagho kabiri. Nti era ni disitulikiti baja kudhikendeeza. Okukola okusiimya mm. aye nga totuukirize kuba wolingirira amawanga agatuliraine ghano mu East Africa mm. Kenya mm. erina ba minisita 32 Tanzania 22 aye eringirira enkulankulana yaayo Uganda tulina kinana na mulala aye buli minisita asimbula mu numba yati alina abakozi abaswika ikumi n'abatya lingira sente edisansaana Bugiri district egwana okuba district Bugiri district egwana okuba district kuba bagisalaku ni district edindi ibiri Mm. Mm, bagisalaku n'amayingo bagitoolaku ni mayuge eyo yo egwana egwana mm. erina ebisaanizo erina ebisaanizo lwaki buti tawuni kanso okuba oti eyo disitulikiti yalina amagombolola amatuufu amagombolola 16 16 nga matuufu Bugiri disitulikiti ng'eri ni constituency dhaayo ibiri Kati Bugiri disitulikiti baagisalamu baagitaamu municipality aye municipality gye baagitaamu mm. erimu ebyalo 19 byonka. Okay. Awo ghaligho MP waawo ow'ebyalo 19 ebyalo 19 ni Sumaani basaalirwa Bugiri disitulikiti. Kati amagombolola gaago era gasiika n'amakumi oba ameka Bugiri disitulikiti aye muzira saaviisi. Kale ekibuuzo ekiri kino mm. toli wa NRM ti bwe kiri? Mm. Mu bakulembeze ki b'obona aba nrm nga bakoba nti singa omukulembeze oyo singa obuyinza bwa Kyagulanyi buba bwidhye, omuntu oyo oyo mugheereza mulungi asobola okumuleeta mu gavumenti yaife? Omuntu gwe tusobola okuleeta mu gavumenti yaife nga, nga nze ndi mu Busoga mm. nga wa nrm mm. yaba presidential advisor mm. aba maama alitwala Rebecca Kadaga oyo asobola okuba presidential advisor mu gavumenti ya Kyagulanyi. Ni yenka gwobonawo mm. Ezira wundi ng'otwere ku the right honorable Rebecca Kadaga ezira wundi muna NRM gwobona nga agheereiza. Anti kati mu NRM kizibu okutegeera omuntu ow'ensa natali wansa kuba ezira muntu ayogera kigambo kinga ayemereire ku lulwe. Sente muli kuleeta ani owa NUP? Obukoli Central tuli ni ba candidates babiri abali kwenda kaadi ye NUP. Kali then mu Bukoli Central mwene muno tuli ni tuli n'enteeseganya ye tuli nayo mm. n'ebibiina ebindi ebiri ku luvuganya gavumenti ebiri wala n'ife mm. nti wano mu Bukoli Central mm. wafula oguutu waba nga alina amaani mm. owe NUP mm. osooka waira kumbali owe NUP waba nga alina amaani mm. wafula oguutu waira kumbali nga tutawo owe NUP tulina ba candidates babiri abe NUP abali kusaba kaadi ye NUP wafula oguutu ali kwira wafula oguutu ali kwira mu kalulu ali kwira kwira mm. Solomon yena alimu mm. uh, muteeko n'abe NUP abo ababiri mm. tibaghere munaana baja kuwera n'eikumi niko olwo baali 11.